Burung apa nih? Burung alap itu ya kan? Fenomena apa ini ya? Itu pula ada. Tambak pula. Burung tambak pula dibilang. Burung alap. Fenomena apa ini? Hah, dari sana datangnya? Burung alap. Hah? Kemari dia. Ini momennya tuh. Enggak, berasa ada badai sana enggak? Angin topan. Ini enggak ada angin topan di sana nih. Burung alap itu dong ya? Kok banyak kali gitu kan gitu? Itu tumpuk loh. Gimana ya? Aku sih apa tadi? Iya ini ada badai mungkin nih. Sana lagi sana tuh. Oh iya. Iyalah belah. Dia tumpuk, Bek. Aku sangka aku tadi burung apa? Iya. Pun macam angin dibikinnya bro ya. Enggak biasa kayak gini kan gitu. Burung pulang kan nih. Itu umur besar tu tu. Mana itu tumpuk lagi sana? Sana. Oh, itu dong Oh, anti Pertamina ni dong. Iya, ni mau meledak kalau saya Pertamina apa ini. Mau tu bakar lagi ni. Kok bisa? Enggak, maksudnya kok bisa membludak ya kan? Dari sana tadi pertama. Beli di situ aku bilang tadi. Borongan ikan jadi ya mana deh. Dikelilingnya. Ini kan ketawaran itu. Apa? Tumpukannya banyak kali. Iya. Nanti tumpuk lagi. Enggak, itu macam borongan ikan dibikin ya, angin macam angin putar gitu ha. Burung alap-alap itu teh. Ini burung apa? Iya. Raja Wali itu. Makin jauh dia. Macam angin tuh dibikin ya. Nah, itu lari dari rombongan tuh. Batu walet. Apa burung lembu. Makin tinggi ya.